Na, ntawm no yog tsheb nrau, tsheb cav nrau tsheb cav nrau kuv tij laug tus tub lub tsheb lub tom no na. Tij laug tus tub lub tsheb lub tom no. Nrau tus twg? Nrau tus kis no. No yog Nplog los Hmoob? Thab ham los? Nraum los? Nrau lawv tsheb. Niag thab ham no los kuj mob thiab los? Tub Xaij puas hnov? Hnov thiab. Rau qhov lub no yog lub muaj ceem ka thop ne yom? Ho lub tod lub thwb ka thop ces Hais Tij Voos, Tij Voos tuaj no. Es twb tsis, nws tub twb hu tsis tau xov tooj no, nej yeej tsis muaj leej twg pom li. Nyob pem zos, nyuam qhuav los nyob pem zos ntau xwb. Tsis tau tuaj li, tsis tau tuaj li, tsis tau. Thiab mus nyob tom yawm txiv ntau ntu no, tsis paub ua tsis txom nyem no. Tom xeev. Yog, niag tod, ib niag. Niag poj niam.